i mah kha khan kan tuanbia kha tette a piah dih ti khi kan hmuh caah mah khakha philh lo tein nan zapi in mah khakha kanmah nan ruah tikah mah kha i Baibal ca te kha i ruat peng ula ka duh tuk timi kha kan kan in chiah ta lai i mah cucun ka donghter lai. Ka lawm tuk. Kan i lawm tuk hringhran. Bia ṭhaṭha na kan chim i vei zahan nih bia halmi kha ka lung a chuak nga. Vei nu hi zeicahdah vei Baibal nih nu phuncer len timi te hna kha atu ah ka lung chuak ngai. Tu zongah vei kan pa zong hi zo tiah kan nu hrimhrim hi kan pa caah bochan ṭha taktak a rak si zumnak le zeipoah ah ca cun a kan ca tak bantukin a bik in kan nu le hna Pathian caah rianṭuantu i zuam u si law cuti cun kan chungkhat caah cun a herhmi cu Pathian nih a kan chap ko lai ti a kan cah takmi kha a bik in kan Khrihfabu pi hrimhrim nih philh hna hlah u sih timi kha van chim chap ka duhmi si ka lung atu cu thawngṭha tawi kan ngainak caan a si lai i kan pastor Pengling thawngṭha tawi chim dingin Bawi Khrih min in kan van sawm cang lai. Nan rawl zong ṭam tuk cang lai. I mah i saupi ka vun chim ṭhan dingmi ahcun si kho ti lai lo. Cun nan thinphang hlah u. A tawi prik khawh chung nan chim khawh kha kaa zuam lai. Chairman pa zong nih thawngṭha tawi ti cang caah a cang cang ko i a tawi tein chim khawh kaa zuam lai i kan pastor pa um ko na tein zeicah mah chim hnga lo ti zong kha nan khuaruahhar men hnga. Upa te nih anmah hi cu chungkhat pa fa deuh bantuk kha an si caah khan nangmah nih chim ko ti kha an ruahnak si ṭheo lai ti ka ruah i keimah kha an rak ka thiahnak kha a si. I hi bantuk caan ah hin keimah le len hna hika kan nu kan pa campiaknak hi bantuk tuanbia thawngṭha chim ding ka si tikah hin chim awk zong khi ka thei lo, zeidah ka chim lai ti zong khi a ngamh zong ka ngamh lem lo. Sinatein a nunzia hi kan cawn awk si timi tu kha tuzan lei ah hin tlawmpal te vun chim ka duhmi a si. Cathiang rel ka duhmi Genesis Genesis dal 17nak Genesis dal 17nak cang hnihnak in ka rak rel lai. Nangmah sinah biakamnak ka ser lai i tefa tampi kan pek lai, a ti. Cun Abram cu a khup aa bil i a bawh lioah Pathian nih cun, Hi biakamnak hi kan pek, nangmah cu miphun tampi a hringsortu hna na si lai. Na min kha Abram si ti loin Abraham a si cang lai, zeicahtiah miphun tampi hringsortu ah kan ser cang. Cun a pahnihnak ah Hebru dal 13nak kha Hebru dal 13 dal 12nak cang sarihnak Hebru dal 12nak cang sarihnak Pathian bia a rak in chimtu hna nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u. Zeitindah an nuncan kha a si i zeitindah an thihning a si kha ruat ṭhan u law an zumhnak kha cawng hna u. Zeitindah an nuncan kha a si i zeitindah an thihning a si kha ruat ṭhan u law an zumhnak kha cawng hna u. Biathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih thangchuan pe ṭhan ko seh. Amen. Nihin cu April ni 25 ANZ Day ti a si. Australia pumpuluk nih kan ulh ni a si i zeiruang kan ulh ti si ahcun 1915 kum April ni 25 ah Australia ralkap le New Zealand ralkap cu ral doh ruangah nunnak tampi a rak liam si. Australia ralkap lawng tein an chimnak ahcun minung 8,000 leng kha an nunnak a liam ti kha si. An zapi tein cun tingkhat lengmang hrawng si dawh a si an ti. Cu philhlonak caah cun nin hi Anzac Day ti kha si zung vialte khan kha dih i Australia pumpi caah zeitik hmanh ah philh khawh lo ni ti kha a si. Nihin chun ah a ka ruahter ngaingaimi thil cu hi ni thengmang hi bantuk kan tuah tikah hin kannih nih MCC Khrihfabu nih philh khawh lomi tuanbia kan ṭial tiin ka ruah ve. Zeicah kan ti si ahcun Australia ralkap cu vawleicung raldohnak ah an nunnak kha a liam i cu ruangah cun philh khawh lo kha an si. Nihin ni ah hin Vawlei ral kha si loin Satan ral, Khrih ral kap ṭha rak si in Khrih ral kha Satan ral kha an rak doh i nunnak a rak liammi kan nu le kan pa Pu Sang Fen, Sang Ling hna tuanbia kan ruah ṭhan a si ahcun ninni ceingel i aa ton tikah hin khi an tuanbia khi a thar in nihin ah hin a kan theihter ṭhan rua tiin ka ruah i hi kan tuahmi a pinlei ah hin tuanbia philh khawh lomi kan ṭial ni a si tiin ka ruah caah Pathian min ka thangṭhat. An rak chim tawn nan thei lai. Pu Sang Fen cu thawngṭha a rak chim ah anmah chan lio thawngṭha an rak chim ah hin thazaang tel loin cun chim khawh a si lo ti si. Khuakhat ah an kal i khah kan i pai ta hna lai i nan kan tei lawnglawng ah thawngṭha kan nan kan chim khawh ti kha a si. Khi lio caan ah khan keimah he thawngṭha chim ah vak ning le cu ho pakhat hmanh khan ka chim kho hna hnga lo. An ka tei lengmang ka tei lengmang ko lai. Sihmanhsehlaw Pu Sang Fen hi pumrua ṭha miṭhawng taktak zong a rak si ve rua. Cucaah cun a phanhnak ah pei Pathian zong nih ṭhawnnak a pek caah a si lai. A phanhnak ah paoh ah thawngṭha a chim tikah an paih tikah an tei bal lo ti si. Cu amah nih khan a tei caan ah khan thawngṭha kha a chim khawh lengmang hna ti kha a si. Cucaah cun nihin ni ah hin kan ram hi Khrihfa ram hi bantukin thawngṭha lennak ram a sinak hi a si ko timi kha mi vialte nih kan theihmi a si. Anmah chan lio cun thazaang in thawngṭha chim a si. Laitlang ah cun thazaang in thawngṭha chim a rak si. Sihmanhsehlaw miphun dang sinah, Mirang hna sinah, vawleicung ka dang ram sinah thawngṭha kan chim lai ti si ahcun thazaang in chim khawh a si ti lo. Fimnak in chim a hau cang. Fimnak in chim a hau cang. Cu tikah cun nihin ni ah hin Laimi chan khat cu a dih cang. A chan hnihnak ah vawleicung level in vawleicung khuaza ram kip ah fimnak in chim kho ve ding in Bawipa nih thlua a kan chuah a si. Cu thlua a kan chuahmi cu nini kan mitka le kan hmaika kan hmuhmi kan pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio hi a si. I amah i nunnak hi amah nih cun a konglam hi amah tein zeitik hmanh ah a chim bal lo. Sihmanhsehlaw keimah nih ka theihmi ka relmi ah a tampi chim awk um ko, sihmanhsehlaw thil pahnih te chim ka duhmi cu Laitlang pumpuluk vialte lakah BD Bible degree lei in a la hmasami si. Laitlang Laimi phun lakah. Cu lawng si rih lo. Laimi phun dihlak ah Laimi vialte dihlak ah PhD Bible lei in a rak la hmasami a si. I PhD a lak ning hmanh hi a sawhsawh si lo. Atu ah kan pale doctor he PhD a tampi nan theih hna lai. Keimah ka theih tawk ahcun amah bantuk PhD hi atu ah Laimi kan pale ah ka thei ka thei rih hna lo. A cheukhat cu missiology timi PhD an si, a cheukhat cu theology an si. Kha bantukin a dangdang lei in an si. Sihmanhsehlaw hi kan Bible pi i PhD a lami kan pale lakah hin atu tiangah ka theihmi hna amah lawng hi si. Hi kan Bible pi ah PhD lak khawhnak ding caah cun Biakam Hlun hi Hebrew holh in ṭialmi a si, Biakam Thar hi Greek holh in ṭialmi a rak si. Kha vialte kha na thiam dih hnu lawnglawng ah hi Bible chung in hi Bible Biblical PhD timi kha na lak khawh a si. Cucaah cun nihin ni ah hin kan ram ah hin hi bantuk in mifim hi bantuk in Pathian nih a cawisangmi an um kho hnga maw timi hi ka ruah ngai. I cucaah cun nihin ah vawleicung ram 125 i Bible consultant tiang dirhmun a phanhtermi hi hihi Pathian kan biakmi Pathian a nungmi Pathian a si. Cucu Abraham Pathian kha a si. Abraham cu Bawipa nih biakamnak a pek hlanah Bawipa nih na inn kha chuahtak, na lo kha chuahtak, na miphun kha chuahtak ti a si hlanah cun Abram ti min min a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih biakamnak a pek. Vawleicung na tefa vialte cu an karh lai, vawleicung dihlak ah na tefa an khat lai. Cu biakamnak cu kan pek. Cu thluachuahnak cu kan pek tiin a ti hnu ah Bawipa nih a min cu na min cu Abraham si ti lai lo, Abraham a si cang lai ti si. Abraham tinak cu miphun vialte, mi vialte pa a si tinak a si. Ni ah Laimi kan van ṭha, Laimi Bawipa nih thluachuahnak a kan pek hrimhrim timi cu hi fapa fangkhat tein kan theih khawhmi a si. Zeicah kan ti si ahcun Laimi timi hi aho nih dah kan theih miphun dang nih? Kum 1970 kum hna ahcun Laimi phun Laimi chung in ramdang a phanmi zong hi an um lai ka zum lo keimah theihnak ahcun. Sihmanhsehlaw hi amah nih ramdang ah a phanh tikah hin Chinmi timi kha vawleicung ah an kan theih i Chinmi timi nih khan vawleicung khuazakip ah thawngṭha kan au khawhnak a si. Cucu Abraham sinah Bawipa nih thluachuahnak a pek i a min cu Abraham sinah Abraham tiin thlennak a sinak kha a si. Nini Chin miphun Bawipa nih thlua kan chuak i vawleicung khuaza kip ah hi bantuk in thawngṭha chim khotu kan sinak hi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A si, hi bantukin Pathian bia a kan cawnpiaktu, Pathian bia a kan chimtu, thlarau lei in kan nu kan pa an nunzia kha mithiang Paul nih nan philh lo ding ah an nunzia kha zeitik dah zeitin dah a si timi kha cawng hna u. Zeitin dah an thih ning si timi kha cawng hna u. Zeitik hmanh ah philh hlah u tiah mithiang Paul nih Hebru cakuat chungah a rak ṭial a si.